Добрий вечір. В ефірі програма «Сімейний лікар Радіо Майдан». Ми в прямому ефірі каналу Кіровоград та обласного радіо «Скіфія Центр». Телефон прямого ефіру незмінний, традиційний 32-29-78. 32-29-78. Представляю нашого гостя, це Григорій Миколайович Урсул, генеральний директор лікувально-діагностичного центру «Аценос». І говорити ми будемо про конференцію, яка пройшла 28 жовтня в приміщенні лікарні Святого Луки, яку організував, в принципі, Григорій Миколайович, на якій мали честь бути присутні і лікарі Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру, в тому числі і я. Ця конференція була з такою темою «Сучасні аспекти організації клінічних досліджень лікарських засобів в Україні». Начебто, для звичайної людини, не для лікарів, можливо, тема конференції є трошки такою нудною, можливо, не цікавою, да? Але я думаю, що протягом розмови ви зрозумієте, що тема ця дійсно цікава, ми може виявитися цікавою для кожної людини, яка живе в нашій області. Отже, Григорію Миколайовичу, для того, щоб наші слухачі, глядачі взагалі зрозуміли, про чому була присвячена ця конференція, тому розповісте, будь ласка, про те, взагалі, що таке клінічні випробування лікарських засобів. Добрый вечер, шановные телезрители. В общем-то, это очень важная и актуальная тема. Клинические досліджения, клинические випробування, они по-разному называются, но, в общем-то, нужно понимать, что это целая такая наука, которая продвигает нас, врачей, которая продвигает наших пациентов к тому этапу выздоровления, вот о чем все сейчас мечтают. Есть труднолечимые болезни, есть вообще неизлечимые болезни, поэтому каждый день ученые всего мира работают над тем, как бы найти ту спасительную таблетку, о которой много говорят, но не так быстро она делается. И вот одна из моментов вот этого движения – это и есть клинические исследования. Когда таблетка или лекарственное вещество синтезировано где-то в лаборатории, потом оно появляется на фармацевтических компаниях, потом эти фармацевтические компании исследуют на животных, на добровольцах, и уже третий этап клинических исследований он проводится в нашей стране. В нашей стране проводятся только и исследуются те препараты, которые уже ранее были применимы в других странах, которые уже получили какой-то эффект, но мы пытаемся изучить глубину того эффекта, что уже известно, какие-то эффекты, которых еще мало изучены, но замечены другими врачами, что еще есть и польза или вред от этого. И вот углубленное изучение вот этих сторон этого лекарства мы изучаем у себя в клинике тоже. Ось зараз як онколог дуже хочеться мені такий акцентик, нюансик зробити. Ось чим відрізняються, скажімо так, народні методи так званого лікування, ну, мені найближче це онкологія, від препаратів, які дійсно є в офіційній медицині. Я думаю, ви також бачите в інтернеті, коли кажуть, що ось ці лікарі, вони в фармафії, тому вони примушують лікуватися саме офіційними методами, а ось ми народними методами вилікуємо будь-яку хворобу на будь-якій стадії і так далі. Да, ось принципова різниця саме полягає в тому, що ми не можемо, як шарлатани, сказати, що ось вам якийсь там розчин чи якась таблетка, да, і вона вилікує всіх підряд. Це має бути ретельно вивчене. Тобто ми маємо якусь хворобу, при якій маємо певний рекомендований перелік препаратів, і ми знаємо, наприклад, що п'ятирічна виживаність при застосуванні однієї схеми, наприклад, 20%, да? А більш сучасна схема може дати 38%, і вже вважаємо це за велике досягнення. Але ніхто не каже про 100% гарантію всім без розбору там хворобам, правильно, і тим більше ми не кажемо, що будь-яка стадія однаково лікується кожної хвороби. Тому я просто підтримую Григорія Миколайовича в тому, що це дійсно величезна наукова робота для того, щоб ми могли потім відповідально сказати, що ось ця схема більш потужна і частіше допомагає, да? А ця схема, скажімо так, більш застаріла і не так часто. А взагалі в кого виникла ідея провести в нашому місті? Я вначале відповім на ваш перший питання. Мені би дуже хотілося, тому що це дуже больна тема моя і багатьох врачів, які дійсно посвятили свою життя медицині і боротьбі з такими заболіваннями, як онкологічні заболівання. І, уважаємо ті зрителі, ви
должны понимать, что иногда с момента синтеза того или иного, ну, раствор это или препарат, как его хотите называть. Речевины, да? Да, это лекарственное вещество, которое мы считаем, подразумеваем как лекарственное вещество. И до того момента, вот его синтезировали, и до того момента, как оно появилось на полках аптек. А значит, его проходит, уже схвалили, да, одобрение? Да, уже оно прошло определенную форму, вот соблюдены все параметры и побочных действий, и полезных действий, и все. Проходит 50 лет. Это ну, такой необычайно большой период, и в этом периоде миллионы людей в разных странах, на разных континентах трудятся над вот этой синтезированной формулой, чтобы настолько взвесить его, чтобы никому не принести вреда, и чтобы действительно та польза, которая предполагалась ученым, который синтезировал это вещество, она действительно проявилась максимальным. Ну, можливо, я трошки поправив, не стільки не принести шкоду, скільки знати про ті побічні дії, які взагалі можуть, ну, хіміотерапія. Ну, буває же таке, що синтезується вещество, потім проходить якийсь період, іноді навіть 20 років, і його знімають. Все, так. Оно далі не йде. Потім уточнюється. 20 років труда уходить в небытие. Абсолютно. Навіть буває так, що начебто препарат на ринок вийшов, да, а через декілька десятків років помічають якісь побічні дії, да. І його прибирають. І так ми з вами свідетелі, тому що пережили уже такі препарати. Однак знаходяться ті люди, які можуть сказати, що от там часто появляються такі статті в інтернеті, часто появлялися ще в газетах, в журналах, що там пейте хвою, или какие-то, ну, разные. Я просто... Щоб не рекламувати, то не подумався. Да, не хочу это перечислять, потому что, не дай Боже, кто-то начнет это делать. Вот. И стопроцентная гарантия. Это, ну, действительно, вы правильно сказали, шарлатаны. Почему? Потому что в медицине, как и в нашей жизни, вообще стопроцентной гарантии дает только глупый человек. Это первое. Второе, что точно так же, как отпечатки пальцев у каждого человека, они разные. И разные все организмы, не только отпечатки пальцев. И вот это вещество, оно действует на каждого человека по-разному. И какая-то золотая середина, вот в процессе этих многолетних исследований, она выбирается золотая середина на очень больших цифрах. Трудятся над этим очень много ученых. Вот вы спросили про нашу конференцию. На нашей конференции было 11 докторов наук. В общем-то, 22 кандидата наук. Но это те люди, которые действительно они работают, они как-то свою жизнь посвятили своим пациентам, посвятили науке, не только могут лечить, а еще что-то и добились в научной разработке. Поэтому это серьезное дело, которое действительно оно делается непросто. Инициатива особисто ваша, чи все ж таки, як взагалі народилася ідея? Знаете, вот когда мы начали заниматься такими проблемами, как клинические исследования, а проблема возникла почему? Потому что мне хотелось, чтобы как-то помогать людям, а вот эти клинические исследования дают возможность лечить наших пациентов бесплатно. Вот бесплатно и очень дорогостоящими медикаментами, те, которые применяются в онкологии, вы это знаете, химиотерапия, она стоит бешеных денег. Особенно сучасная химиотерапия. Да. И если бы мы видели такие, ну, прекрасные результаты, что люди выживают и они живут, а так иногда получается, что они тратят эти бешеные деньги, иногда продают свое имущество, потому что ради спасения близких людей они готовы на все, и потом результат не очень утешительный. Вот тогда становится обидно за самого себя, что, может быть, ты и зря это все делал. Или же, ну, пересматриваєш отношення. Ось наступили ви мені на болючий мозоль. Ні, справа в тому, що якщо людина отримує лікування сучасними, по сучасних протоколах, то я вам скажу, що дійсно ти бачиш випадки, коли людині допомагає лікування, бачиш випадки, коли не допомагає. Так. І знову ж таки, це ж статистика, да? І ти ж її не обдуриш. Не обдуриш. А я можу сказати, що в мене була людина, яка отримувала лікування колоректального раку з серйозною схемою, і у нас повністю регресували метастази в легенях і печінці, це було не по протоколу, так? Але я з вами згоден в тому, що, ну, скажімо так, можливо, умовно, безкоштовно, тобто людина, грубо кажучи, платить своєю участю, правильно? Вона погодилась,
на участь в протоколі. І саме це є її внеском в дану роботу. Да? І нашу, а фірма, яка організовує протокол, вона вже надає пацієнту дійсно препарати, і за це не вимагає від пацієнта жодної сплати. Людина дійсно не витрачається на ліки. І це шанс. Для мене це шанс для українців, скажімо так. Ну, як на мене, так теж. І бачите, наш народ последнее время, и не только он никогда не был так сильно богатым, а последнее время здорово сбеднив, здорово сбеднив. И я вспоминаю просто 90-е годы, когда я пережил, когда люди вообще перестали ходить в больницу. Мы сидели в больницах, сидели, смотрели телевизоры, врачи. То есть особой работы не было, потому что не было пациентов. А причина тому... жаль, для людей же все было набагато А причина тому, то, что люди не приходили, они стеснялись, у них нет денег. Угу. Ну, выход-то надо какой-то найти. И даже то, что нет денег, но все равно его надо лечить. И я знаю, и вы такой же, и я такой же, и многие из наших коллег, что они другой раз и за свои деньги медикаменты покупают для того, чтобы как-то его поддержать и в данной ситуации облегчить участь. И, а там, где мы можем помочь, вот, допустим, эти клинические исследования, я когда изучил этот вопрос и когда начал серьезно уже вникать в эту сферу, то я увидел, что действительно для нашего народа это здорово, это помощь. Вы давно занимаетесь работой в протоколах? 7 лет. 7 лет. 2000... Да. Вот когда мы перешли на новую базу, фактически, на как у нас только появился стационар, и мы смогли уделить людям внимание должное, как я считаю, и смогли уже участвовать в этих всех трайлах, потому что это тоже ответственное дело. Моему телефону звонок на номер 32-29-78. 32-29-78. Слухаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Це вас турбує житель Кропивницького Дігтярьов Валентин Васильович. Скажіть, так, будь ласка, а як ви ставитесь до того, ось я вам привожу приклад із себе. Я з 1991 року роблю голодоморні відвари з бур'янів. І по сьогоднішній день стараюся триматись на поверхні життя. Чи не приходилось вам подібні бачити приклади? Дякую. Ну, спасибо за вопрос. Я вам скажу, что такие голодоморные, ну, в меру, сыроежки в меру, вегетарианцы тоже в меру. То есть оно полезно для организма, ведь не зря придумали посты, не зря придумали то, что мы в своей жизни как-то себя должны ограничивать иногда. Но я только призываю, чтобы это было без фанатизма. Периодически вот такие разгрузки, о которых вы говорите, это нормально. Моя мама очень хорошо знает народную медицину, и у нас очень много книжек дома по лекарских рослинах, лекарственные растения и все такое прочее. И я верю в эту медицину. Единственное, что я вам должен сказать, что тот, кто ее знает, вот как иглоукалывание китайцы, они много болезней лечат просто иглоукалывание, но надо его досконально знать. Нас, к сожалению, в институте не учат народной медицины, нас учат традиционной медицины. Вот как нас с коллегой выучили, так мы и стараемся людей спасать. Але я ще трошки додам до цієї відповіді. Справа в тому, що якщо ви займаєтесь цим нічим не хворіючи, тоді це одна справа. Да? Да. Якщо є якісь серйозні захворювання, то дуже треба бути обережними. Ми взагалі в ідеалі, коли у нас реформа призведе до того, що первинна ланка запрацює на повну потужність, ідеально було б у сімейного лікаря запитати, чи можна це робити, чи не можна. Обстежитися, дізнатися, чи немає серйозних проблем, які можуть стати гірше, да, і призвести до погіршення стану пацієнта або людини. Да? Будемо сподіватися, що людина не хворіє. Тоді, будь ласка. А так... Ну, навіть святий отець говорят, что в период поста то болеющие, путешествующие, тяжело работающие, они все равно должны питаться нормально. Ну, а я извиняюсь, удовлетворил, не удовлетворил ваш вопрос, но считаю, что это иногда полезно.
На кого була розрахована конференція, яка пройшла 28 жовтня? Взагалі, ну, я так, до речі, ви мені не зізналися, це особисто ваша ідея, чи хтось вам підказав? Ні, чи це таємниця? Ні, ніякої таємниці. Це, в общем-то, моя ідея, і коли ми столкнулися з некоторими такими вещами, от люди не розуміють, що це таке. Ну, коли ще люди не розуміють, що це таке, я пытаюсь как-то їм объяснять, пытаюсь приводить різні примери, доводи і все таке прочее. Ну, столкнулся последнее время, что врачи не понимают, что это такое. Вот самое обидное. И вот когда я понял, что надо людям разъяснять и показывать, что это не эксперименты над людьми, что это не какие-то там опыты, что это узаконенное лечение больных, которые проводятся по определенной схеме, в строго ограниченных рамках. И за пределы этого выходить нельзя. И оно настолько регламентировано, что даже больше регламентировано, чем обычное лечение больного. Поэтому вот я так даже больше делал вот эту конференцию для врачей, для наших коллег, чем для наших пацієнтів. Задоволені результатом, скажімо так, розмовами в кулуарах, які були під час перерв і після завершення конференції, чи, скажімо так, досягли ви тієї мети, яку перед собою ставили? Ну, я взагалі-то чоловік діла. Це ціль моя, яка була поставлена, вона повинна проявитися от за кілька місяців, за кілька там, за якийсь період часу. Тому що, ну, в кулуарах, зрозуміло, що там багато говорили, може бути, тому що не хотіли мене обидіти, може бути, тому що знайомі, що все прекрасно, все добре. Однако результат этого всего дела, оно будет спустя некоторое время, вот когда наши врачи поймут, и когда они, ну, вообще врачи должны быть очень дружные. И если я знаю, что я чего-то не умею и не могу помочь, то я буду обращаться к вам, потому что вы это лучше умеете. И таким образом мы найдем для больного, для нашего, самый лучший вариант. Вот данная ситуация, это где-то приблизительно такая, что если мы можем чем-то помочь человеку и можем помочь, вот бесплатно, это в наше время самое главное, потому что еще когда есть у людей деньги, они могут сказать, не надо нам бесплатно, бесплатный сыр в мышеловке, и это какой-то подвох, и все такое прочее. А тут никакого подвоха, и только на это надо понимать. Нагадаю, що це програма «Сімейний лікар», ведучий Андрій Гардашніков і наш гість Григорій Урсул, генеральний директор лікувально-діагностичного центру «Ацинус». Розмовляємо про клінічні випробування лікарських засобів в розрізі того, що відбулося 28 жовтня в місті Кропивницькому, тобто конференція на тему клінічних випробувань лікарських засобів. Ви займаєтеся протоколами клінічних випробувань не тільки по онкології. Ні. До речі, ось ми, скажімо, також вже, скажімо так, робимо перші кроки і також долучаємося до цієї роботи. Причому, ну так, перші кроки. Декілька років ми вже також працюємо, десь року з 2012-го. І тому я, в принципі, знаю, що це за робота, да, і наскільки вона важлива, і дійсно, наскільки вона дає шанс пацієнту. Окрім онкологічних хвороб, які ще спеціальності, скажімо, є представлені у вас в протоколах клінічних випробувань? І, до речі, скільки протоколів зараз? У нас 12 протоколів. 12 протоколів. Да, 12 протоколів. Ну, первые шаги, которые мы делали, оно, вот это все дело показало, что сам я ничего не стою. И даже если 2-3 человека в моей команде будет, то ничего не стою. Это должна быть целая система, которая работает. Таким больным необходимо очень большое внимание круглосуточное. Очень тщательное выполнение протокола требует повременного выполнения назначений. Поэтому это один человек никак не справится. И мы создали целую команду. Команда у нас сейчас насчитывает больше 20 человек в нашей команде по клиническим исследованиям. И только вот командный стиль работы, как в свое время Ford придумал конвейер для того, чтобы делать хорошие качественные автомобили и много их делать, точно так же и мы. Без команды мы ничего не сможем. Эта команда работает круглосуточно, и она выполняет свою работу добросовестно. Поэтому, ну, знание языка, знание медицины, да, знание многих вещей, это же международные, которые, программы, да, и знание компьютера, знание международных программ, изучение, постоянно в учебе, постоянно в такой суматохе. Вот я сегодня ночью улетаю в Рим на очередную учебу по определенному протоколу. Кстати, по молочной железе, по раку молочной железы. Потому что, ну,
Есть проблема, есть проблема. И все ж таки, какие еще специальности представлены у вас? Специальности у нас сейчас идет протокол по НИАКу, вот неспецифический язвенный колит, по болезни Крона. Идет, кроме онкологии, идет протокол по ХОБЛу, хроническая обструктивная болезнь легких, идет протокол по анемии при хронической почечной недостаточности. Там дают бесплатно эритропоэтин. Достаточно дорогие препараты. Достаточно дорогие препараты, але же ж під наглядом це все виконується і довольно-таки хороші результати. Ну, ще раз нагадаю, що у нас в гостях Григорій Урсул в програмі «Сімейний лікар», генеральний директор лікувально-діагностичного центру «Асинус». Нагадаю, наш телефон 32-29-78. Ви маєте ще трошки часу, якщо є питання якісь або коментарі. 32-29-78 – наш телефон. Давайте ми спробуємо стисло, часу не так багато залишилося, все ж таки дати інформацію людям, бо ну дійсно я інколи навіть ображаюсь на публікації в електронних ЗМІ, коли пишуть, що ось біда трапилася, МОЗ дозволив проводити експерименти над людиною, а потім виявляється, що просто надав дозвіл для проведення чергових протоколів, да, в нашій країні. Тому все ж таки, щоб люди розуміли, чому ми не згодні з тим, щоб називати це експериментом над людиною. Ну, я би сказав, що для нашої країни це дуже велике досягнення, тому що от развитые страны Европы и Америки и Азии, они давно этим занимаются. Есть многие сотни... Не просто занимаются, они лидеры, правильно? Сотни тысяч умных, образованных людей, которые все эти протоколы ведут. Но я бы сказал так, что это далеко не то, что эксперименты, а это целые научные разработки. И эти целые научные разработки, они не требуют фальши, они не требуют безграмотного подхода. Навіть вони не терпят. Ой, извините, я хотел даже сказать, не терпят. Особенно такая большая щепетильность в этом всем деле. Поэтому, ну, я ни в коем случае не могу это назвать какие-то эксперименты. Это действительно трошки... научная работа, которая во главу угла всегда поставлена больному не навредить. И самая такая красной чертой везде в любом протоколе – это безопасность пациента. Я навіть трошки пожертвую роль ведучого, потому что мне, здається, навіть буде краще, якщо у нас буде саме розмова, да, більше. А справа в тому, що для того, щоб проводити клінічні випробування, ти під наглядом не тільки звичайних наших контролюючих систем, так? Да. Ти під тиском, скажімо так, міжнародного права. Тобто перед тим, як ти займаєшся клінічними випробуваннями, ти проходиш тренінги по етичному своду, да, правил, да, там, да. GCP, Good Clinical Practice. Да. Коли ти проводиш протокол, за тобою слідкує монітор, і він тебе перевіряє, наскільки ти дотримуєшся того протоколу. Да? Тобто, якщо в рутині ти якийсь препарат назначив, треба прокапати, наприклад, 230 мг, а ти прокапав 200, то ти можеш це собі дозволити. Ну, там, трошки дешевше флакончик, да, там, з якихось міркувань. Якщо ти працюєш по протоколу, ти не маєш права відхилятися від тої дози, яка саме дійсно доведена для цього пацієнта. Якщо ти прокапаєш менше, то прийде монітор і скаже, а на чому, на якій підставі ви відхилилися. Да? Ти прокапав препарат, тобі треба взяти аналіз через там 3 години, да? Плюс-мінус 15 хвилин. Якщо ти вийшов за ці 15 хвилин, тобі також доведеться пояснювати, чому, власне, ти відхилився від цього протоколу. І найголовніше, якщо ми кажемо про експерименти, то експерименти заборонені не тільки в Україні, але і в Україні в тому числі. Якщо ми кажемо про... І експерименти були у Гітлера в 30-х роках в Німеччині і в 40-х. А якщо ми кажемо про клінічні випробування, ми даємо пацієнту читати інформовану згоду. Тобто пацієнт чітко, не обмежений в часі. Він вивчає все, що буде, да? Чим він ризикує, що він може отримати в якості позитиву. Да? І ми не маємо права примусити його підписати. Абсолютно. І не маємо права сказати, через два дні приймай рішення, або так, або ні. Да? Скільки треба часу людині, стільки вона і витратить. Да. І людина, жодна людина не може бути включеною в протокол, не знаючи, що йому пропонується, і якщо ми не отримали його згоду. Ось це дуже суттєво відрізняє, скажімо так, та? Експерименти і наукову роботу, яка проводиться. І від простих назначень. Коли к нам приходить пацієнт, і часто спрашивают, ну, а вот может мне после этого быть плохо, когда я буду принимать эти препараты? Может. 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 А точно так же, как от любого другого лекарства, которое мы назначаем в рутинной практике каждый день. А еще, вот очень правильно вы заметили, что контроль не только нашего МОЗа, а
подразделение, это Державный экспертный центр, ДЭЦ, так называемый. А еще и европейские учреждения, американские, FDA. Это настолько серьезные такие контролирующие органы, что они не прощают никому никакой оплошности и небрежности. Тобто ми, ну, реально маємо розуміти про те, що контроль ведеться достатньо серйозний. Якщо казати про країни західного світу, вони ж не просто проводять. Ну, не та ж ситуація, коли, наприклад, американці з британцями, да, домовилися і почали брати пацієнтів тільки з України. У них очередь, вони дзвонять, от як нам розказують наші колеги, вони дзвонять, коли дійсно є такі труднолечимі болезні. Навіть не онкологія, а тот женяк, його треба лечити всю життя. Болезнь Крона, ХПН, они же могут благодаря этим эритропоэтинам какое-то время отсрочить диализ или вообще без него обойтись. Ну, это шанс, для людей шанс. Только ж каждый мечтает о том, чтобы появилось такое лекарство, но оно не приходит за один день. Оно должно быть наработано, оно должно быть выверено, оно должно быть насколько взвешено и сколько труда над этим всем. На вашу думку, які ризики є для пацієнта, який погоджується на участь в клінічному випробуванні, і наскільки вони, що переважає? Да? Користь для пацієнта, ну, на вашу суб'єктивну, да? Ми не будемо... Смотрите, кожна ситуація, вона має бути індивідуальною. Кожна ситуація має бути взвешена тим врачом, ну, лечащим врачом, будемо говорити, який приймає участь в лечении этого больного. І тоді він должен просто сесть і откровенно обсудити. Вот с больным, откровенно, без никакого, ну, на душе ничего у него не должно остаться, душа у него должна остаться чистая. Он должен рассказать ему положительные стороны, должен рассказать отрицательные стороны. Они есть и те, и другие. И вот сам пациент, он должен выбрать то, что. Если еще потребуется какое-то объяснение, он должен 20 раз объяснить. Но чтобы пациент сознательно на это пошел. У нас, понимаете, вот еще я что хирург, и иногда приходят люди там с опухолью, но мы знаем, что лучше всего ее удалить, пока она на первой стадии, и все. И пациент говорит, я не буду удалять. И получается, что в результате вот жизненного опыта я для себя сделал вывод, никогда никого не заставляй. Не уговаривай его вот так прямо, что прооперируйся, давай, давай, прооперируйся. Он выбрал себе такую судьбу. Я ему 20 раз могу объяснить, чем лучше, если ты прооперируешься. Но прямо заставлять или родственников там уговаривать, что вот вы на него повлияете, нет. Потому что иногда получается, что ну, и отрицательные моменты вот этого, я их видел и положительные, и отрицательные. И когда у меня душа чистая, я ему все рассказал, он выбрал это. Главное, что он проинформован, снова, что принял, да. Принял такое решение, это его жизнь, и в его жизнь никто не должен вмешиваться. Григорій Урсул є гостем програми «Сімейний лікар», генеральний директор лікувально-діагностичного центру «Ацинус». У нас залишилося буквально тут 4-5 хвилин до кінця програми. Розкажіть, будь ласка, про досвід в Україні, да, клінічних випробувань, щоб люди знали, що це, скажімо так, не є тільки сьогоднішнім, не перевіреним на теренах нашої країни. Многие считают еще ж такой фактор, что вот у нас ухудшилась, будем говорить, жизнь в Украине, что мы были развитая страна, космическая страна, а сейчас стала там страна третьего мира, поэтому в нашу страну пришли клинические исследования, что мы народ третьего сорта, как-то так, вот знаете, это неправильно, потому что Украина, она долгое время очень неактивно принимала это участие в клинических исследованиях. И единичные центры этим занимались. Но это большая наука, и в этом должно участвовать больше врачей и больше людей. И чем больше это будет, тем больше наши люди смогут получить адекватное, хорошее лечение. Потому что есть разница между
препаратами, которыми производит Индия. Даже, я извиняюсь, наша промышленность, которые, это все препараты называются дженерики. Вот эти лекарства, которые получаются при этих исследованиях, они идут непосредственно от производителя. И мы в последнее время видим разницу. Вот вы сказали, что у вас был пациент, который живет и все рассосалось. У нас тоже таких... Я, если честно, еще вот до этого всего не верил в химиотерапию, как хирург. Мне хотелось так, что удалил, и это наверняка. А сейчас я увидел действительно то, что опухоли рассасываются, они уменьшаются в 3-4 раза. И мы собрали уже этот материал, и это удивительно. Мне хочется делиться с вами, с другими врачами, показывать им все это, что действительно не так все не безнадежно. Так, тому ми навіть можемо один з одним ділитися, тому що дійсно певний опит є у вас, певний опит є у нас, і дійсно є, є що один одному. І воно принесе пользу тільки нашим пацієнтам. І в Україні, в принципі, на сьогоднішній день, ну от я знаю тільки про онкологію, тому що це те, що цікавить мене. Ага, у нас є телефонний дзвінок, ми зараз його приймаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір, уважаємо Андрій. Добрий вечір. Добрий вечір. Уважаємо, дорогой доктор. Добрий вечір. Григорий Николаевич, значит, вы таракальный хирург. Да. Но я хотела узнать, будет ли какой-то прогресс в лечении такой болезни нехорошей, как заболевание позвоночника, суставов и, ну, в общем, как убрать боль в суставе, как убрать боль в позвоночнике. И, ну вот, действительно, как бороться с этой болью? Почему? Потому что, может быть, действительно, какой-то будет препарат, если, допустим, уже такая болезнь, ну, сильно уже, как говорят, загрязненный организм, и остеопороз, вот, не дает дышать. Как быть, сможет ли ваш диагностический центр, ну, сделать такой прогресс? В науке. Не кидайте слухавку і не тікайте з ефіру. Мені просто хочеться поставити вам запитання. Чи зверталися ви до травматологів, до ревматологів з вашою проблемою? Немає, на жаль, слухачки, тому що, ну, просто якщо не зверталися, все ж таки вам не можна очікувати лікування, скажімо так, по телевізору, так? Тобто треба обстежуватися у профільних фахівців і дізнаватися. А ось стосовно саме суті вашого запитання, почекаємо, почуємо відповідь від Григорія. У нас є, да? Давайте в ефір. Ну, я вообще по жизни зараз, секундочку, оптимист. Бо нам начебто слухачку повертають в ефір. Андрій, я извиняюсь, конечно. Это пройденный этап. Очень много специалистов. Да. Проделаны операции на позвонке. Вот, которые не дали, к сожалению, такого хорошего, ну, результата хотя бы такого, чтобы снять боль. Это после травмы, после всего. Проделан очень много врачей, в общем, это 4-5 лет уже ушло. Даже залиште, будь ласка, нашим операторам свій номер телефону, можливо, все ж таки можна буде якимось чином потом. Ну, я вас приглашаю, чтобы вы посетили нашу больницу, и, в общем-то, чем я смогу, тем смогу помочь. Единственное, что, ну, надо быть всегда оптимистом и надеяться на хороший исход. Но над этим всем надо работать. Я не волшебник, и мне бы очень хотелось вам помочь и сказать, что вот вы придите, я вас обниму, и вам станет легче. Но, к сожалению, надо разобраться. Уже разобраться в той наработке, что с вами работали наши коллеги. Может быть, что-то мы и придумаем. Ну, очень много исследований тоже проходит по заболеваниям костей. Это большая проблема в мире, и она даже больше, чем онкология. И люди страдают вот так, как и вы. Но пока вот такого абсолютно лекарства, чтобы всем помогало, нет. Надо разобраться в причине, почему вот это все происходит. И на цьому я вимушений подякувати вам и за участь в нашей программе, и за ту конференцию, яку ви організували, яка відбулася 28 жовтня. На жаль, час нашої програми сплинув. Я нагадаю, що гостем нашої програми був Григорій Миколаївич Урсул, генеральний директор лікувально-діагностичного центру АЦНОС. Ми говорили про клінічні випробування лікарських засобів. Це була програма «Сімейний лікар Радіо Майдан». Її провів Андрій Гардашніков. На все добре, будьте здорові. Я благодарен всім слухачам.